Shwmai dysgwyd heb enfro, Adam sydd fan hyn, a wi lan yn yr ardd. Mae'n dymor yr hydref, a mae gymaint o bethau allwn ni wneud yn yr ardd yr adeg hon o'r flwyddyn. Ac yn y fideo yma heddi, dwi'n mynd i fynd â chi ar daith o amgylch yr ardd a dangos rhai o'r pethau fydda i'n gwneud, ond hefyd sôn chydig mwy am gompostio. Tymor tacluso'r ardd yw'r hydref. Mae'n adeg berffeth i dorri a thocio planhigion i gyd nôl i'r ddaear. Felly dwi am dorri hwn nôl nawr yn barod ar gyfer y tymor nesa, achos mae hynny yn mynd i dacluso'r ardd, ond hefyd yn mynd i helpu'r planhigyn hwn i dyfu'n well blwyddyn nesaf. Fan hyn, mae lafant yn tyfu. Yr adeg hon o'r flwyddyn, mae angen tocio'r lafant yn ôl, yn wedig os mae wedi mynd yn brennog, yn bren fel hyn, i gyd eitha woody, mae angen torri hynny nôl wedyn, fel bod yn sbardino, neu yn creu tyfiant ar gyfer y flwyddyn newydd. Dwi'n mynd gyda siswrn tocio, fel chi'n gallu gweld fan hyn, a dwi wedyn yn mynd wrth ymyl y stem ac yn torri ar ongl o 45 gradd, 45 degree angle. Ac wrth wneud hynny, dwi'n wneud yn siŵr nad yw'r dŵr yn mynd mewn i'r stem ac wedyn yn ei bydru, achos mae angen i ni fod yn ofalus bod e ddim yn pydru dros y gaea. Ac mae'n teimlo bach yn beth bydden nhw'n dweud, yn eitha brutal bod fi'n torri hwn i gyd nôl, mae'n bwysig i wneud hynny mwyn cael y tyfiant gore flwyddyn nesa. Felly peidiwch bod ofn tocio yn ôl yn galed. Os ydych chi'n dymuno, gallwch chi ddefnyddio'r dail a'r blodau yma fel persawr, perfume, yn y tŷ. Sychu'r dail, ei roi nhw mewn powlen a gadael nhw ar silff y ffenest yn y gegin neu yn yr ystafell molchi, a maen nhw'n gadael persawr neis o amgylch y tŷ. Os oes gennych ardd lysiau neu patch llysiau a chi'n tyfu bresych, mae'n bwysig yr adeg hon o'r flwyddyn i gael gwared ar y dail melyn neu'r dail sydd yn edrych fel bod nhw wedi marw. Dyn nhw ddim yn rhoi dim deioni i'r planhigyn, a maen nhw'n denu gwlithod a malwod i fwyto'r dail gwyrdd hyfryd. Felly, tynnwch nhw hwnna, jyst gwthio nhw lawr fel hyn, a sicrhewch wedyn bod chi'n twlu hwn ar y domen gompost. Dyma'r tŷ gwydyr. Mae'r tŷ gwydyr yn gynnes iawn yr adeg hon y flwyddyn, yn wahanol i tŷ fas, lle mae'n dechrau teimlo'n oer. Ond yn y tŷ gwydyr, mae yna dipyn o bethau mae angen i fi wneud nawr i gael y lle'n barod ar gyfer flwyddyn nesaf. Mae'r tomatos wedi dod i ben, mae angen chwynnu a thacluso. Felly dewch mewn i weld beth sydd angen i wneud. Fel chi'n gallu gweld, mae'r planhigion fan hyn nawr yn edrych yn hen ac yn frown. Mae'r dail wedi marw, y brigen dechrau edrych yn wan, a tomatos bron wedi gorffen. Ond, mae'r gwely o dan y planhigion hefyd llawn chwyn, ac mae angen i fi godi rhain i gyd i roi nhw ar y domen gompost. A yr adeg hon o'r flwyddyn, mae'r domen gompost yn llanw'n sydyn iawn, achos mae'n siŵr gwmyn o bethau i roi arno fe, ond dyna sy'n dda am arddio. Achos mae popeth yn ni tyfu, popeth yn ni wneud yn cael ei ailgylchu mewn cylch. Felly mae'r dail, mae'r hen ffrwythau, unrhyw beth dwi ddim yn defnyddio yn mynd nôl i'r domen gompost ac yn creu compost newydd wedyn ar gyfer y flwyddyn nesaf. A un o'r pethau byddwn ni'n dweud sydd yn wych am arddio hefyd yw does dim byd byth yn mynd yn wastraff. Ac yn yr byd sydd ohoni, mae angen i ni wneud yn siŵr bod ni'n gwneud gymaint y gallwn ni i leihau gwastraff unigol pob catre. Un job bach arall sy'n bwysig yn yr ardd yr adeg hon o'r flwyddyn yw i godi'r hen ffyn chi 'di gosod i gefnogi'r planhigion yn erbyn y gwynt, achos wrth bod y planhigion yn dod i ben,
Mae rai nhw amgylch yr ardd yn gallu bod yn beryglus, achos mae penne nhw yn gallu pigo chi yn y llyged neu'r gwyneb. Felly, ewch o amgylch yr ardd yn casglu hen ffyn a'i gosod nhw neilltu i'r un ochr. Un peth arall yr adeg hon o'r flwyddyn, yn enwedig os ydych chi'n tyfu mafon hydredd fel dwi, maen nhw dal yn rhoi cnydau da, ffres i gael gyda brecwast neu swper. Felly, os ydych chi yn tyfu llysiau, cofiwch gweitha'r ffaith bod un fis hydref bod dal digonedd o fwyd yn dod o'r ardd ac i gynaeafu'n gyson mwyn gwneud y mwyaf o'r cnydau hynny. A gewch chi ddim byd gwech na bwyta un o'r rhain tra bod chi'n garddio hefyd. Mae mwy yn cael ei bwyta na sy'n cyrraedd y tŷ. Dwi yma wrth y domen gompost. Dyma HQ neu pencadlys yr ardd. Mae popeth dwi'n ei dyfu ryw ffordd neu gilydd yn dirwyn i ben yn y lle hwn, achos mae compostio'n gywir yn allweddol bwysig i bob garddiwr. Unrhyw ddail, unrhyw wastraff yn yr ardd, mae fel cylch. Chi'n rhoi fer y domen compost, mae hynny'n creu compost ffres i chi wedyn, a chi'n gallu defnyddio'r compost hynny o amgylch y planhigion yn y tymor tyfu newydd. Ond wrth bod ni'n creu compost, mae rhaid i ni gofio bod yna reolau syml i'w dilyn. Mae rhaid sicrhau bod gyda ni'r gyfradd gywir o nitrogen a charbon, felly pethau brown a phethau gwyrdd. Felly pam ni'n sôn am bethau brown, ni'n sôn am sbarions coed, papur, carfwrdd, dail sydd wedi sychu'n gremp, gwellt, pob math o bethau sych prenog. Ond pan ni'n sôn am bethau gwyrdd neu nitrogen, mae rhaid i ni feddwl am doriadau porfa, dail ffres neu sbarions o'r gegin. A pham ni'n creu ein domen compost ni, meddyliwch amdano fe fel creu lasagna, bod chi eisiau creu haenau gwahanol o ddeunyddiau i greu'r compost. Ac fel reol, mae angen 30 gwaith yn fwy o garbon yno ni nag sydd o nitrogen. Felly 30 gwaith yn fwy o bethau fel carfwrdd a phapur o'i gymharu â dail gwyrdd. Ac mae'n broblem gyson le ni'n rhoi gormod o dail gwyrdd a pethau felly yn y compost, a mae'n gallu fynd yn drewchyd a dyw e ddim yn pwdri'n gywir. Felly gwnewch yn siŵr bod chi yn defnyddio resio cywir pam i chi'n creu eich tomen. Mae rai bod chi'n meddwl pam bod eisiau siw gwmynt o gompost yna fe, ond y gwir yw dwi'n defnyddio system dim palu neu nodig. A beth yw'r system hynny ydy bod chi'n gosod haenen o gompost ar dalcen y pridd ar draws yr ardd o leia unwaith y flwyddyn. Felly mae angen i fi allu cynhyrchu tunellu o gompost i ddefnyddio'r system hynny. Dwi ddim yn palu'r ardd, a mantes hynny yw bod yr organebau byw yn y pridd yn iachach ac yn creu tyfiant gwech wedyn ymysg y blanhigion. Mae'n lleihau faint o amser fi'n goffod alan yr ardd yn chwynnu a hefyd dyfrio. Wel, dyma fi wedi mwynhau diwrnod arall yn yr ardd. Mae'r haul yn disgleirio, ychydig o dywydd braf i baratoi'r ardd ar gyfer y flwyddyn nesaf. Fi'n gobeithio gewch chi gyfle yn ystod yr wythnosau nesaf i fwynhau yn eich gerddi chi. A chofiwch, os oes gyda chi unrhyw gwestiwn i fi neu neges i rannu, gadewch neges o dan y fideo hwn neu gysylltwch â @Adam yn yr ardd ar Instagram, Twitter neu Facebook. Pob hwyl i chi.